Haidi hingke tongte kaisa kothoma salainai kothoma wngkha nijini budi bai khe maisao buini budi bai khe kisao hinjago. Hingke faidi omono twini o kothoma chikonja salainai khoroksa borok dugan nmani belai kheno borok bini dugan o mang hapka tai manui rok bo paijaka kwbang khe tai bini dugan bo chasa chawi phaikha. Tai asuk bazar kotoma onyo dugan rwi tongnai rok hingke bo paijakma hai asuk paijaknai kwrwi. Tai onyo dugan rwnai rok bono mangsi khe lungsiro tai bo saichung chasai tongmani bagwi. Onyo dugan malik rwnai rok borok kok chabai nalaikha bono tangkhe meseni mano abo mangno bongni chesta wnglaikha. Bini aro mang bahia customer ase hapka sinar katang payment kom wngkha. Hwnwngai borok onyo dugan malik rok abo mangno je wansogui tonglaikha tai bono bahia down chiklai mano abo mangno bongni bokrogo wansomung phaikha. Ulokhe haike tongte ke borok chabai nalaikha masa puila thangui saikha nini dugano je signboard simana abo tesa haseo rwdi hinano masa te masa thangsae wano tesa pujugo rwdi hinano te masa thangsae wano hake sidi hini dagi wano te masa sae wano ani dugano kwbang manthogo hini sidi hini sawano te khoro sawano podre podke saka bafurga confuse wngui thangka bo pod paitrwngui buini budino nawi haiwaisa khlaitrwngka haiwaisa khlaikha tai afroke bini dugani customer rok truk khe norjagui thanani sengkha. Tai afroke bo wansongnani rwngkha je ani dugano tamgui amo haike borok kom wngma klaikha agile asukhe borok kwbang khe chajagui tongmani tabukhe tangui thanai kwrikha. Tai belai truk khe los wngui thangka bini dugan pani kwrikha aste bini dugan komornani digibo thangui tongkha chemre khe. Ulo bini dol masa baira chakri khlai tongnai phainai nukphaikha phaiui sungka tamo yar nini dugan asuk chemre asuk customer rok phani kwrikha agile busu chasai tong nini dugan ni sabai purungkhano bo saka sta sasiri ya mo khorok sabo hake sabayano signboard hake rwdi te khorok sawano ani dugano bebong manthogo hini ta sidi ani dugano dupkati jimi manthogo hini sidi te khorok sawano klai khe manthogo hini sadi haiwaisa sinai kya pot pai besoka yar hwnnya saka aproke bini yar munikya nungba buini budi nawi se nungba thogoi tongsiblaya nung agi je asake nini chasai tongmani nung apro buini budi na je chasai tongba nung kaham ka wansugui nyai di tai muitu khlai nyai di nung agi o dugano bahike ton je nini wansugui dugan songsamani a wansomung nung haina he phirogui tui phebidi yar nung bono saka aprogo bo muitu khlai kya agi bin dugan bahai tongmani bo wansuka puila songjapro signboard to kahama kana suini thepajak ani dugano bebangno manthogo klai khe manthogo ni sijak bo haina hai abono muitu khlai pirinai bo haina hai aba haike bini dugano suinai kheirebai kya tai truk afroni simi hingka bini dugan bo chasanani ngui phaiuka. Tai phadi o kokbor kothomano जों खोनालाय सालायै tamo swrungjaknai manhunko obono agi phurupuno bora borisi-rokni khugo जों khonabo nijer budi bad khai porer budi gup khai hingjago. Tai sini kok borok bai serai sana thangka hingke nijini budi bai hingke maisao buini budi bai hingke kisao hingjago. Tai abono jesep borok phono wngthong niji sak-sakni bagui niji sak wansogui je samung khlaimani aboni sei bara chara tai kuno kaham kwrwini wansona nangna. Karon buini budi abo nakha hingke
nungbo khanyareng yang thanai dismiss samung thanai nijini body bai samung je pro khai thangke obo naithoknai obo musangnai obo gothoknai tei khlai bo samung bo chanai phaijingke asuk jora nong situng tini bagoi tai norok tebo kaham kaham ani kokborok kothoma no khanana muchungkhe like comment subscribe tai bell icon khanya bagoi tapok asuk sawinyo jotono no hambai.